ke jingjai arngot kibiru po rensan sosial media hakaba kampat jujia menuru Wat kat katolong khobor katkum katolong khobor le thu ba kini ki arngot kem sem le itu ye iwe pat Dengan ya page bat ngin ya sengap ya ka khobor ka ba sakman समझ रहे हो ना Hakwe ka sen mo ladon kita ki arngot mo ki arngot ki bomi itu iwe mo bomi itu kita iwe kini itu ra te supaya tag sapo Facebook kan te ita iwe ita text mo ita iwe ilo bakam long serious but ita iwe bakam long jokor mo long ipuntai te kemut ba ita ibe bakam long serious ila ong kan hello hi balik pisngap ile kom bala nang bala itu mo bala itu itau te ita iwe pada bakam long kam kai mo ngatrai te kemut ba iong kan oi te hade nang ta pada ita iwe bakam serious iong kan please send star se ngampat GE utau star mo te utau uwe bakam jikor pada uang kumna ujai star ayo mo utau ba phim pat GE te ita iwe bakam serious pada iong utu ba penon kam hapuk ki TV kan hanen to uwe bakam jikor pada uang ka TV ayo mo kom kata hapuk TV color ne black ne white mo te ikram reply chu again ita I become serious mo te takadaw ng ong ni ngan ong ye pi mo jan baro kini ki ba hikai la ne ki ba tip mo ki sat ong bet ya ki wei la ne yano ru mo ma hapu ki video la ne ki jing hikai jong ki ba dei ban kerpat mo dei ban lek kerpat ya ki pro la ne ban pha sen star pha sen e mo pha sen pha yarap ha ki wei namar balai pa ki wei em la kim dan interest ya ki post la ne ki reels ki jong pi mo ba ki pen long kam kai ken ya kata ke jing kerpat jong pi mo ki pen long kam kai ya kata ke jing kerpat jong pi la kim dan interest ya kata ka ka ba pi kwa mo te ki pen long kam kai समझ रहे हो ना Kalau kan nak leng jeng arung ong ba wanam penbuar la nem wanam kerpat mo ya kiwe namar bala ta kidon interest ya ki post ki jong pi la ne ki reels ki jong pi kemut ba akata ka por kemut ba ki sen hi ki star ber ki follow hi ber kum ta ter don kam man lek kerpat la ne ban lek request du ta mo kemudian kam kolong ba tang bagi dan kam man nang kum no ban china content kan kata gede kemudian kong kemudian kam ya banda like request see you bye bye Thank you for changing my